Kas selline olukord on teile tuttav? Eestis on rohkem nutitelefone kasutuses iga päev, kui on meil elanike. Ja nutitelefonidesse mahub kümneid ja kümneid kasulike, aga ka kasutavid äppe. Ja selline olukord, kus me seltskonnas oma telefonis aega veedame, on täiesti igapäevane, ma usun, meie paljude elus. Aga Anna-Liisa eelmised äppisoovitused osutusid nii populaarseks, et me kutsusime Anna-Liisa stuudiosse tagasi. Tere! Tervist! Anna-Liisa, sa eelmine kord rääksid meile Eesti kõige populaarsematest äppidest ja nendest, mis sinu elu on muutnud mugavamaks ja efektiivsemaks ja lihtsustanud sinu meelelahutuse tarbimist. Täna me andsime sulle teise ülesande ja selleks oli suures maailmapildis välja valida sellised äppid, mis võiksid seda sama teha. Kuidas see töö sulle tundus? Pigem oli see lihtsam kui Eesti äpp leida, sellepärast et fakt on see, et minu telefonis ikkagi enamjaolt on tegelikult välismaised äppid, et Eesti on nii väike ja arendajad on veel üsna vähe, siis see tootlikkus ka ei ole see, mis ta võiks olla, et kui mu telefonis on üle 60 äppi, üks päev lugesin, siis pigem 80% nendest on ikkagi välismaised. No kui meie käes on selline turukeskmine mobiiltelefon, milleks täna on ju iPhone 6 või 6S, seal on 32, 64, 120 gigabaiti mälu sees, sinna mahub tegelikult sadu ja sadu äppe piltide ja videote kõrvale, ilma, et sa peaksid kunagi muretsema sellepärast, et neid äppe peaks sealt vähemaks võtma, pigem ikka rohkemaks. Ja. Kui sul oleks selline telefon, kui mahub ainult üks äpp, milline see oleks? Shazam. Sest et ma kuulen igalt poolt erinevat muusikat ja erinevad muusikalugusid ja mul on kogu aeg kihk saada teada, mis asi see on, mis parasjagu mängib. Et ma olen hästi suur muusikasõber ja ma arvan, et see on kõige parem leid, mis üldse nutitelefonide puhul on. Nagu te aru saate, siis Anna-Liisa telefoni helistamiseks ei kasutaks, vaid hoopis muusika tuvastamiseks. Aga kuna me andsime sulle õiguse valida enda telefoni veel 9 äppi kõrvale, siis mis need tähtsuse järjekorras järgmised oleksid siis? Tähtsuse järjekorras ma ei saaks üle ka ümber Messenger äppidest. WhatsApp, Viber ja iMessage on minu jaoks need, mida ma igapäevaselt kasutan. Miks kolm tükki? Sellepärast, et kõik minu sõbrad kasutavad erinevaid. Ja siis, aga need sulanduvad nii-öelda üheks. Oled sa proovinud oma sõpruga kuidagi veenda, et no kuulge, hakkaksime ühte äppi kõik kasutama, et oleks lihtsam? Või tegelikult see kolme integratsioon on nii märkamatu, et see ei tekita igapäevaselt mingit lisatööd või ei nõua lisatähelepanu? Minu jaoks ei tekita lisatööd, sellepärast, et mulle tuleb notification, ma vajutan selle notificationi peale ja õige äpp läheb tegelikult lahti. Et ma olen täheldanud, et nende kolme äppi kasutajad jaotuvad cirka kolme vanusegruppi tegelikult. Et neid kolme vanusegruppi ei saa kuidagi meelitada ühte äppi kasutama, sellepärast, et ootused on täiesti erinevad. Aga minu kui selle inimese jaoks, kelle juurde kõik need liinid kokku jooksevad, vähemalt iPhone'i puhul ei ole mul mingisugust probleemi sellega, et ma vahetan neid sõnumi äppe. No mul on hea meel kuulda, et sa ikkagi suhtlemiseks telefoni kasutad, kuigi helistamise äppini me ei ole veel jõudnud, aga mis on maailma äppide valikust kolmandal kohal sinu jaoks? Kas Waze või Google Maps vastavalt sellele, mida ma parasjagu teha tahan? Et mul on niimoodi, et ma eksin üsna tihti kohtades ära ja siis kui tuli Google Maps, mis juhatas mind õigesse kohta, siis sai minu elu päästetud. Ma jõuan kohtadesse ilma 20-minutilise etteplaneerimise ja navigeerimiseta näiteks vanalinnas. Kas mõlemad Waze ja Google Maps on tehnoloogiliselt selles mõttes nii täpseks arenenud, et sa võid neid usaldada lõpuni, et sa tead, et nad juhatavad sind õiget teed pidi kõige kiiremal viisil sinu soovitud sihtpunkti? Jaa, ma julgan arvata küll, et kui on hea levi, siis tegelikult ei ole mingit probleemi. Kui on nüüd edge või väga halva leviga piirkond, siis vist on nii, et telefon hakkab GPS-i kasutama, mis ei ole nii täpne. Aga see on pigem sellistes
võib-olla linnast kaugemal olevates piirkondades, kuhu mina isiklikult väga tihti ei saatu. Oled sa Google Mapsi puhul kasutanud ka offline kaardi võimalust? Olen. Käisin Rootsis iluti ja mul oli iPad kaasas, telefoni akku oli tühi. Minu üllatuseks mu iPad töötas edasi, seal SIM-kaarti sees ei ole ja ma jõudsin õigest kohta, läksin jala. Kui te olete näiteks tulemas Tallinnasse ja on teil Google Maps ja te ei ole endale Tallinna mobiililevi paketti ostnud, kui selline asi peaks olemas olema. Teeme sellise näitliku juhtumi siin. Ja siis tuleb siia otsingu reale sisestada Ok Maps ja Enter. Ja Google küsib, et kas sa soovid selle piirkonna kaardi enda telefoni mälusse laadida. Ja kui sa oled selle ära teinud, siis võid kõik andmesidet välja lülitada telefonis ja muretult kaarti. Ja tegelikult ta ju räägib siin samal ajal, sa näed täpselt selle sama kaardi pealt, et kus sa täpselt oled. Eks? Just. GPS peab ikka sees olema. Jah, täpselt GPS peab sees olema, aga ta on üllatavalt täpne, et ta oli umbes 10 meetri raadiuses. Ta näits mind natukene vales kohas, aga ikkagi õiges piirkonnas õnneks. Jah, noh, endal peavad ikka silmad lahti ka olema, et sellest ei pääse kahjuks. Nii on. Lähme siis edasi top 5 neljanda positsiooniga. Camera 360, mis ma kuulsin, et pidi nüüd olema Androidile ka. See on selline tore app, kus sa saad 360 kraadi sisuliselt pilti teha. Ja enda ümbruses olevast. Näiteks see aastavahetus tegin ilutulestikust pilti. See jäi täiesti imeilus pilt. Ja Frankfurtis käisin Light Festivalil, kus oli ka väga ilusad pildid. Et vahetevahel on niimoodi, et lihtsalt selle fotokamera raami sisse ei mahu ära see, mida sa tahad jäädvustada. Pea ei hakka ringi käima, kui sa... No vast sa ei tiiruta äkki. Et üks ring, saad hakkama, ma arvan. Nii. Vast. Mis siin endal kohal on? Endo Mondo ja Runkeeper. Mida ma... Tervis. Tervis. Ma käin jooksmas ja kasutan neid üllataval kombel üsna tihti paralleelselt, et teada saada, kumb siis paremini mõõdab või natukene erinevad tulemused tulevad. Ma ei saa öelda, et üks või teine on täpsem, aga umbes keskmine tuleb kokku ja tuleb üsna täpne. Mulle väga meeldivad need. Kas Endomondo puhul on sul ka soovitus, kuidas seal turvalisuse osas, kuidas sellesse suhtuda? Ma tean, paljud inimesed kasutavad Endomondot nii, et nende jooksurajad on kõik internetis avalikud ja näha, et... Aga see on sinu enda valik tegelikult. Kas sa näitad teistele inimestele neid välja või sa peidan need ära ainult ise enda jaoks? Lähed appi alla, lähed settingutesse ja vaatad turvasätted kõigepealt üle. Turvasätted ja teine asja, et kui sa seda jooksurada sinna märgid, et siis sa saad kohe märkida juba, kas see on avalik või privaatne. Et see küll tegelikult turvarisk, kui selline ei ole, et on lihtsalt küsimus, et kas sa tahaksid mõnda kaasjooksjat oma rajal mõnikord kohata. Sotsiaalne tegevus omamoodi. Olgu, no, jooksmine on tervislik ja sotsiaalne. Mis on sinu järgmised 5 soovitust? Mängudest üle ega ümber ei saa. Ma ei osanud valida, et Two Dots, Threes ja Crossy Road on kolm. Mis nad teevad? Need on mängud. Kui sa mäletad, kunagi, kui me üles kasvasime, oli selline mäng, kus sa pidid konnaga üle auto tee minema. Crossy Road on see tänapäeva hipster variant sellest. See on siis nagu liikluskasvatus natukene. Jah. Ainult, et siis kui autole jääd, siis on oluliselt ilusam vaatepilt kui päris. Ma ei oska isegi kommenteerida, mitte lähme edasi. Sleep on üks selline huvitav rakendus, et sa saad mõõta öösiti seda, kui hästi sa magad. Ja meeste puhul olen kuulnud, et nad mõõdavad seda, kas nad norskavad või mitte. Et oma naistele tõestada, et nad seda ei tee. Siia mõni hästi ei ole läinud selles mõttes. Aga sa saad jälgida unerütmi ja sa saad kuidagi magama minna selle ajal, et sa ei ärkaks poole oma unetsüklipet, et siis on oluliselt lihtsam üles ärgata. Ma proovin ja töötab. Et app ütleb sulle, et kuule, Anna-Liisa, et on aeg teha õhtune soe piim meega ja voodisse pugeda. Põhimõtteliselt küll ja teine asja on see, et app äratab sind mingisuguse 45-minutilise ajaakna sees, millal ta on mõõtnud, et sinu jaoks on kõige lihtsam ärgata. Aga et see on mind küll aidanud. On.
Järgmine äpp on Uber. Takso äppidest üle ega ümber ei saa ja Uberi teenus vaieldamatult on väga meeldiv. Üks kommentaar Uberi kohta, et nende user interface on natukene teistsugune kui võib-olla kasutajad harjunud on, et võtab natukene sellist õppimist. Nii et kui me rääkisime Eesti äppidest, siis Eesti äppide design versus välismaiste arendajate design, et seal on ka disaini ja kasutusmugavuse mõttes erinevuse, millega tuleb harjuda. Ja ma pean ütlema, et selle kasutusmugavuse poole pealt just ma eelistaksin Taxify'd. Kuigi... On see kultuuriline erinevus või... Ei tea. Ma ei ütleks, et kultuuriline. Ma ei ole sellise user interface'iga appi nagu Uber varem kohanud. Et nad kasutavad selliseid tingmärke, mida teistes appides ei ole või ei ole kasutatud, et siis sa pead mõtlema, mida sa teed. Aga kui sa seal selgeks saad, see on imelihtne. Jah, ma just tahtsin öelda, et ma tegelikult olen ka Uberit korduvalt kasutanud ja Uber või Uber, kuidas seda öeldata Eesti keelses kultuuriruumis, aga auto ei ole siiamaani tulemata jäänud, nii et ei ole. Märkidest hoolimata ja saad sa aru. Nii, ja mis on su viimased äppisoovitused? Viimane äppisoovitus on Vivino, et veinisõpradele. Selle äppiga saab jäädvustada neid veine, mida sa oled joonud ja kui sa oled pilti teinud sellest pudelist või sellest sildist, siis see app leiab automaatselt üles selle aastakäigu veini. Ta ütleb sulle, kus seda veel saab, kuidas teised kasutajad seda hinnanud on, kui palju ta maksab näiteks, et isegi Eestis... Virtuaalne veini riiul siis põhimõtteliselt. Sisuliselt jah, et kui sa midagi head kuskil maitsed, siis saad endale meelde jätta selle. Ja kui kas märkmeid ka teha? Et... Märkmeid teha. Nii teistele kasutajatele kui see endale. See oli tummine, värv oli meelalt magus ja... Just. Ja siis sa saad jälgida oma sõpru, äkki neil on soovitusi. Ja kui nad hindavad viie tärniga, eks seda proovida. Mm-hmm. Väga hea. Me jääme põnevusega ootama sinu järgmisi äppisoovitusi. Loomulikult jääme me ootama ka teie enda kogemusi äppidega, nii nendega, mida Anna-Liisa soovitas täna ja eelmises Eesti äppide segmentis. Ja selleks, et lugeda digitarka oma mobiilsest nutiseadmest, ei pea ühtegi äppi alla laadima. Võtate oma internetibrauseri, lööte digitark.ee sisse ja kõik äppid, millest me räägime digitarka saates ja digitarka blogipostitustes, on digitarka äppi poes või rakenduste sektsioonis alla laetavad ka. Aitäh sulle! Aitäh sulle! Ja edu ja jõudu!